Yo creo que Modern Machine Shop es una revista que está distribuyendo tecnología, está distribuyendo todas las innovaciones tecnológicas de todos los fabricantes de maquinaria y de la industria metalmecánica. Yo creo que tiene una excelente distribución en el país y llega a industria automotriz, a la industria aeroespacial, a industria de moldes, dados y matrices. Además de que creo que Modern Machine Shop, yo creo que los lectores de Modern Machine Shop ya están acostumbrándose a recibir artículos de mucha calidad, artículos muy técnicos que les mantienen al tanto, al día, sobre las innovaciones, como les platico, tecnológicas que existen en el mercado, y la calidad de los lectores yo creo que cada vez está mejor.